1944 сыллаахха сэрии эрэ буолуон иннинэ күн сирин көрбүтүм. Мин төрөөбүт сирим диэн чопчу билбэппин. Ханнык эрэ оттон күөл баһыгар былыргы дьоннор олохсуйар сирдэринэн төрөөбүтүм. Ол иһин Миитирэппэ миэнэ биир сыл буолан баран оҥоһуллубута. Сэрии буолбутугар дьоннор били уполномоченнайы туох дьаамсык таһааран дьоннорго иһитиннэрэр кэмигэр онно мин сыҥаһаны кэрийэн уже хааман эрэр оҕо эбитим үһү. Ол иһин бастаан бастакы миитэрэппэм 41 сыллаах диэн эбит. Онтон дьэ 40 сыллаах диэн көннөрбүттэр. Эбэм сүрдээх таҥараһы да эмээхсин эбит. Ол таҥараһы да эмээхсин буолан дьэбдьэкийэ күн төрөөбүтэ диэн эппит. Чэ, онон миигин ол курдук кулун тутар 14 күнэ диэн Миитэрэппэбэр киллэрбиттэр. Ол курдук онно 41 сыллаах эбитэ буолуо. Ол олордохпутуна бу Чирков Константин Иванович онно суол суоллара эбит дьаамсыктар айанныыр суоллара. Олору ылта кэлэн ааһан истэҕинэ Сыҥаһаны кэрийэн нэһиилэрэ хаамар оҕо кэлэммин оҕонньор тобугун имэрийэ-имэрийэ чээ-чээ диэн үөрдүбүттээх үһүбүт. Онтон бу Константин Иванович иккис сылыгар үс саастаахпар үһүс сылыгар буолла. Ол кэлбитигэр ээ бууккубан эбэммин эчээ диэн дьэ үчүгэйдик киирэн кэлбитигэр утары сүүрэн тиийбиппит. Дьэ онтон ыла мин кинини Эчээ диэн ааттааммын улаханнык үөрдэр эбиппин. Онто ол, ол курдук чэһи курдук Эчээни кытта бодуруһан сыл аайы мин дьоннорум кыһын кыстыкка, сайын сайылыкка көһө сылдьаллар хаһан даҕаны бөһүөлэккэ киирбэт дьон этибит. Онно наар тох кэлэ бара суолун аартыгын ортуга буолан тохтоон хоноон өрөөн ааһар сирэ буолан дьэ оннук кинини ити кэмнэттэн ыла харахпыттан араарбакка сыл аайы көрөр этим. Онтон оскуолаҕа киирбит сылларбар бу эчээ уолбут нэһилиэгэр дьоннорго оттон кэлэр эбитэ буолуо эмтии уопсайынан Константин Уйбаанабыс хас сыл аайы туох баар оройуонун биэс нэһилиэгин кэрийэ сылдьан эмтиир-томтуур, кэпсэтэр-ипсэтэр, сүбэлиир-амалыыр идэлээх эбит. Сорох чугас сиргэ иккитэ да сылдьар эбит. Дьэ онон мин кинилэртэн тэстибитим баара-суоҕа биэс-алта эрэ сыл эбитэ буолуо. Ол начальнай кылаастарга уолбут нэһилиэгэр үөрэнэ сырыттахпына кэллэҕинэ туох да наһаа үөрэбин. Ону оччоттон ойуун диэни оҕолордуун абааһы көрөллөр эбит, сөбүлээбэт тыллар эбит. Ону миигин олох ойуун эһэлээх, ойуун эһэлээх кыыс дии-дии кыйдыыллар. Ону мин киэһэ хараҥарбытын кэннэ эчээм түһэн хонор ыалын билэр буоламмын дьэ онно чопчу хааман тиийэбин. Ол тиийдэхпинэ эчээм миэхэ наар туох биэрэр, кэһиитин биэрэр, бэрискилээх буолар, лэппиэскэлээх буолар. Оччолорго ол саамай күндү ас уонна кэмпиэттээх буолар. Дьэ ону, ону ылаарыбын кэлбитин эрэ иһиттэрбин сыл ахсын оннук тиийэр идэлээх этим. Уонна ол Эчээ кэллэҕинэ аныгыга буоллар артыыстар кэлэллэрин курдук нэһилиэк дьонноро киэҥ соҕус балаҕан дьиэлээх ыалга мустаннар олоҥхотун истээччилэр. Олоҥхоһут бэрдэ. Аны онно хаппыт маһы хайыыбыт. Көмүлүөк оһоҕу тигинэччи оттоору сырдыгын уонна итиитин ылаары хаппыт маһы мунньабыт. Дьэ онно Актыбы кытта булкуһа мин улахаттары кытта дьэ чээбин көрөөрүбүт. Ол курдук хайдах эрэ кыра эрдэхпиттэн сүрдээҕин таттарар эбиппит. Дьиҥэр ким Константин Уйбаанович биһиэхэ уруу да аймах да буолбатах, аҕам эдэр сааһыттан кинилиин наһаа чугастар эбит, билсиһэллэр эбит. Ол иһин ол курдук мин таттарбыппын киниэхэ быһыылаах. Ол уонна онтон улаатан бараммын Дуруһуна орто оскуолатыгар киирдэхпинэ эмиэ ханна эрэ кэлбит сураҕын иһиттэхпинэ Оо, эчээни баран көрбүт киһи диэммин төрөт ханнык эрэ төрөппүтүм дуу, аймаҕым дуу кэлбитин курдук наһаа маннык саныы сылдьааччыкпын. Кэлин Бүлүү педучилищетын бүтэрэн бараммын кэргэннэнэн үлэһит буолан кэлбитим. Муҥурдаахха уопсай диэн ылан бараммын түн маннык кэлэммин түннүгүнэ ээ тугуна иһи сууйа турдум ол туран түннүгүнэн көрдөхпүнэ арай биир бутаан баҕайы оҕонньор тайахтанан баран наар тула көрүнэ-көрүнэ хааман иһэр. Ону кини эрэ иһэ дии санаабатым, утаакы буолбата ааммын тоҥсуйда, киирэн кэллэ. Ол киирэн кэлбитэ үөрдүм даҕаны соһуйдум да хайа эчээ диэтим. Онуоха хайа оҕом баччааҥҥа дылы эчээ диирбит чэ токуйа кырдьыахха дылы эчээ тылгынан сыллаа диэн чэ ол курдук кэпсэтиибит саҕаланна биһиги. Уонна дьэ оҕом үөрэхтэнэн кэлбиккиттэн кэлбиккэр наһаа үөрэбин барытын иһиттим, биллим диэн барытын билбит, көрбүт, истибит киһи баар эрэ нэдиэлэ эрэ буолбута мин онно кэлбитим. Онно ол киирэн кэллэ. Дьэ онно аан маҥнайгы дьиктиргээһиним маннык аттыбар оло турар иһит сууйарбын көрө. Ол туран буоллаҕына хайа оҕом иччилэммит дии диэтэ. Бу тугу ааттыыр тылай иччилэммит дии. Ол туоххунуй диэтим. Аны Сүгэннээн диэтэ аргыйаҕа олорон эрэ. Онтон чоол курдук баран хааллыбыт. Онно буолла бэйэм да билиммэккэ сылдьабын. Холобур ону онтумаары били балтараайдаах сылдьар эбиппин. Ону билбиккэ бу аттыбар олоро. Дьэ уонна сэргэстэһэн олороммут дьэ иккиэн син балачча кэпсэттибит ону-маны ыйыталаһан эҥиннэ. Онно буоллаҕына киниттэн Өссө дьиктиргээбитим баар этэ. Эһэҕэ тырыта тыыттарбакка хата бу тыыннаах хаалаҥҥын үөрэх үөрэнэҥҥин үөрэхтээх буолбуккун дии диэтэ. Ону ол эһэҕэ диэн хантан билэҕиний ким эттэ эйиэхэ мин туспунан кэпсиирий диэбиппэр дьэ билэн олоробун диэтэ. Ким да миэхэ кэпсээбэт да эппэт да диэтэ. Хайаатаам диэҥҥин ити бэйэҥ бостууктуур оҥоннугар эһэҕэ ынахтаргын бостууктатаҕын диэт. Ол бостууктуу сырыттахпына 13 саастаахпар ынахтары үүрэн истэхпинэ биир бып-бытаан кырдьаҕас баҕайы ынаҕы эһэ быһа тутан тыаҕа таһааран сиэбиттээх. Ону истэн олорор эбит хайаһахтааҕын билэн олорор эбит. Онтон биир түгэнэ буоллаҕына өссө баар диэтэ. Оннук кэпсээбиппэр баар баар диэтим. Ону балыккыттан төһөтөн аҥардаһан ылбытай эһэ диэтэ. Онно кырдьык ол нөҥүө сайыныгар 14 саастаахпар пиэрмэни балыктаан аһатар этим. Илимнээн, туулаан Сэрии сылын кэнниттэн оттон олохпут даҕаны онно чэлгийэ түспэтэх эмэ буоллаҕа дии. Инньэ гынан кыһалҕаттан онно сылдьаахтырбыт эбитэ дуу. Онно ол эһэ бииргэ туулаһар, туулуур эбиппит балыкка. Мин билбэппин, мин суохпар кэлэн көрөн баран талахха таҕар соһон иллэн туубун сүөккээн балыкпын ылан баран туохха төттөрү аҕалан уган биһэр эбит далаһанна хааман киирэн онтон онтон биир кырдьаҕас оҕонньор баар этэ мин күөлбүттэн өссө биир күөл антах хайыыр илимнэнэр тууланар оҕонньор ол оҕонньор кэлэн дьоҥҥо тыллаата оҕоҕут атын киһини кытта балыктыырын билбэккит дуо диэт. Ону киһи диигин дуу диэннэ соһуйдулар пиэрмэлэһиттэрэ. Онтон ол баранна дьэ ол эһэни дьаккыйдахтара дии. Дьаккыйтара дуу бэйэтэ барбыта дуу. Уонна мин онтон ыла ол сиргэ барбат буолбутум. Дьэ ол курдук кини уонна ол үһүс түбэлтэм буоллаҕына оҕус сүппүтүгэр көрдүү Оҕуһум буоллаҕына Оруобуна эһэ түүтүн курдук түүлээх оҕус этэ. Ону биир күөл кытыытыгар аттаахпын, атынан сүүрдэн киирбитим. Арай оҕуһум сытар. Дьэ атым буоллар барбат. Тыбыыра-тыбыыра олох иннин диэки барбат. Ону мин буоллаҕына дьэ атахпынан саайа-саайа охсо-охсобун анньыалаах анньыалаһыыба оҕуспар тиийэр. Онтон доҕоор арай туран кэлбит атын бэйэлээх лөглөйөн туран кэллэ. Дьэ онто атым тыбыырда даҕаны төттөрү ыстанан хаалла. Хааллыбыт икки. Дьэ ол курдук ону барытын өссө кэпсээн истиир. Кистээмэ мин барытын билэн олоробун. Дьэ онно наһаа дьиктиргээбитим. Бу хайдах биирдэ киирээри бар остуоруйабын барытын билэн бэйэбин кытта билгэлээн тахсан эрэ диэммин.